Egetungwa gekorokwa Edolphin nigo gekorara kirigerereti. Nekionga chinsa ibere karanko gotebia nga ayo ekarago chaka na karanko manyanga ine numanyete buna oromeme nakyo ekimo. Egekon kabisa ase umubere. Katete bia. Yes, oromeme daro ekionga ekimo egekon pi ase umubere. Takuboli koria mauga gekanda teba buna amaino na mauga. Lakini ase chinyama bakoroka seson emasol oromeme daro o ekimo kerega kong ase ebimo bionsi asinse nande no manyete nga lisankwa nalio ekimo ekenene pi asomubere omwanya bantu nateba nga lisankwa nalio ekimo ekenene pi ase omubere omwanya bantu egento kenengo kwinyori nekega kwanya kumanya nga muntu tayo tabwikaini onde akaro kwigwa bantu batanga omwana oyiga abwikaine ise kusabwikaine ngina kusabwikaine nyarebe no matenga no bolimo akaro omuntu atebigo omuntu gakobo muko karabero muko ochaka bono kurigereria ekene kiria omuntu olionde akwana otherwise omuntu atakwana tinga mwana oyiga nabwikaine nyarebe bantu mbakonyara goteba nga mwana nabwikaine ekinekerengereria abantu bakobekara kino cyakorigereria otebeno naye bwebwekani muntu geto cyakorige chimioro cyao obusi bwao omutuo nabakonyara bionsi nga igotobwekaine gos 20p ense engeba karanse ketokumanye ekionga chinsebere tarike kyando mutinyukane umoko yiga o 2025 semeli manyerio igakorokwa Wilson Makori Wasake baito barenge chinsemo a imenesco ya gusi bono egante gete ko yamanya botanta n'ubundi bwonse botayo ntari kwanchereria ntari ko chora ntari ko chaya intwe nigo to wancha nege kogera kote karansa eke tokumanyi sobwenge ana to kwariganiria Ndonda kwanengeria nga chinga kiche ikire chinkong asingenjo yobole meru obonge tigana into babalemereria musacho yomogwe itachinse muchege komu asumucho bosongo tabanga muyamono ikegara abantu bantu tutuborokiria maskania manene muna na itana ndi center chonsi chisap county chonsi china etiri na roleria maskani negasingie gokoreka kyamagia ODM gokorobo chori chinsemo ao imeyorogongo rwagusi Omuseneto obega komena abantu nanyamira no murere nane aro kurigana chingo oye miterie senate yakoto uso kenyenywa Mugabana we county ya Nyamira Omoske Amos Nyeribo Kimumi komo mochia omoseneta Onyamire Omoske Okongo omogeni Mubere bo musacha yo mube myaka yega twani golit kuriare aro otokage sungetie ase enyumba yaye ase nseme yaga komu imeya Kisii Central Ward buna omusekito agotumanya Ebikole by'abantu gutoka bakwete hasi chinchira chibotutukano nabande gweita nigo byerorekanire komentekana mono hasa matuka bwangoiga hasa rogongo rwagusi na sigakore kya bwangoiga nigo kene kiwase nsemo ya Kyamabundu ime ye ward ya Kisii Central ase bonge ya Nyeribari chache county ya Kisii hasa bomenya baiga mapema lero bariganirwa negekore kigwichania aso mubere bumoso yiga Jacob Nyakundio Nyambu otoka gosungunaine hase nyumba yaye ase room yokorara ase yakagirubuna nigo esungia gutumeke gechanga korengana na kirori mapema lero nigo bamanyiguro yugukwa kumosa oyiga chinga kiaturwa chigukama na yatoka tari gwitaba ni chinga kicho chombe kwenye chia kirikwana je narenge mwana saa 12 kanya tinda aboka yanyoro yo minto yunia orengina moko mwana yo bweita konga keresimi chako bubwengentire namubuli ngaya ngagatoka mwaya karamambi bwake mungu niwe ngombe gakwana mamu mwabo
kera iguge kwa no tebi omonche koro genda ngorore nkio yakwa nkie ng'ombe kwanera nataraboka kame kero omonche koro yacha nyoro omwana oyo gabweitire gesungeti bateba Nyagusira obeire kamenyete gweka kuri omurigo ya mutama akamotigira abana na kurwa chinga kicho obeire kagutara gweka eng'ana yarorekanete komo ebirengererio ni chinga kicho esegeto yarwegwa gwecha sabasa bake abagochaka obogema bwenyuomo subati oyega nabaimo gitakarwa akagenda nandi nachitakairana ekerairana rende ngina byara nabamubekete biya akagendera komenya nande kereka gatibono ntorochi gose ntochiti kogamba kina muchioyo ng'a omwana ochako bonako sereto omorugi oyo yono gari koimoka ogenda igo twanyora teiyo babo mwabo icho ntebie nagoso omwana ori mugachako bonande gachiete bono gachiete buna achiete rende tana koirana lakini abana barabukonyora mbagenderete gosoma bono gosemi ndarwi saba subati abake bakunywa mubono musubati gokwanyomire gwachira asenga koiboira abana nandi tibweneti ogenda otiga abana bogima ekere borabo bokongu nayo ninu moraborosi nomogako oyo rindegero bogima bobwenere kobuga kogenda gotiga abana bagochanika bakamuna yaikeire iga omwana oyo achire gweita onya ndio musubati oyo arenge nyomba anga mwana oyo tachieti gweita anga narochekera achagite gweita nera kure rindegera akonyu tabase gweita bano yaretire ebichembe ekogera omwana bono buna asire nande mbali bange iga bari babere egento ndakwana engeria ng'a chinga kichaikire chinkong ase eng'encho ya oboremeru obonge tigana into tobabaremereria onye tonyoretire ero mambi nabo Nyasaye nabwata omoroberio abogocha konyora egento manyete nkeri ng'a ore na gesero kia ethana gokoreki tana koburuboraro abana aba bamaremu batigeire batwaro gosemeri na mambi yabo niraroro Nyagusira Jacob yo manyekanete mono buna poi nigo gwikukwa kwae arenge okore mirimo y'obubundi bw'echipipe na mona sensemo ya mwembe asomoberoe ogenderete gukindira enkendu chinga kyobotuki bwacha kigwe ngurubuthiregeta seni kiagatembe kuriga sebonge ya Nyeribari chache ase kaunti ya Kisii litrene nguruku Daniel Untiri okobora kwemeremo nigo kwaire libaga abasae n'abantu bari bakuriye meremende onsiko yasokire bebwaterani na gosoa ase okuriya meremo gosokuriye ng'eria yeritukukurwa ande onse kulingana no gotoka kwerigana lya mabera ase nsemo ya Bugusero ward ase constituency ya Kitutu Chache South nigo ligana lya mabera lyatoka ase nsemo ya Santa eyerergo etania bantu chiri busato bono kulia rero nigo omo DCC Okitutu Central Juma Walela naboigo omo OCPD Kazungu Charo baumerana asensemeyo kukwandra igoro yobo yibweligeneri lya mabera Dipon Asanya nigo arenga asensemeyo gichuninge teti ndeyonsi teti kende yonsi yakono asensemeyo nigo akebwatana gutwariganira roboti orega okwerika ngati y'ebintu abange bagenderete gosemeria eri okonyora eng'ere yabo yakera rituko ime ye location ya Bugusero North egotoka ime ye bunge ya Kitutu Chache South abantu gwetania chiri bwisato nigo bono bagenderete kwerigeria eng'ere yabo asoko ya amagena yerigori gose egol. Naitwa Amos Calvin Olwach. I'm the founder of this Kisero Kaisen mine. Kampuni yenye tulianzisha hapa, nilianza na excavator, baada ya kupima na gold machine ambayo ili detect several parts in the points. Nanyina bo oboncherio bwe nigo bono bwakinirie ekerengo kya magima yabange chinsemecho. Watu wa area hii umefaidika kabisa kwa sababu kila mama anapata mapato yake. Kila jioni, kila mtu asa salary. Kila wanaume wa area hii wanajenga manyumba yenye haikuwa inapatikana hapa. Kienda chini hapa mtapata manyumba ya permanence of which haikuwa wakati mwingine. We have improved the economy of this area. Kwa saa hii we have employed more than 3,000 people. Correct. Ase barasa yomo deputy county commissioner
omosibidi bakoragwa no MCA bworogongo rwe Vincent Abuga nigo aboriria baonchoreria bwe gutumekeni beywe asenchere ndonge. Mimi nataka kuwashukuru kwa ile heshima mmeonyesha hapa tangu gold ipatikane hapa. Jambo la pili, ningelipenda kuomba ya kwamba tukiwa hapa tukipata pesa, tafadhali tuhakikishe ya kwamba hii pesa tumeitumia kwa njia iliyo nzuri. Ile sababu imenifanya niyaseme hayo, nataka kuomba ya kwamba hii gold wakati huu hiko na itafika wakati itaisha. Kwa hivyo naomba ikifika wakati inaisha ikuwe na wewe umejipanga. Abateneneri baba onchoreri abo nigo bano babegete amachiko. Umeweka security measures of which ikifika 6 in the morning we start working. In the evening at 6 people leave the place including women, but those men who are working at the shafts are allowed to work overnight in shifts. Tafadhali wazazi wetu watoto wakiwa nyumbani, more especially shule zikifunguliwa, mimi ninawaomba msiruhusu watoto wapatikane hapa. Ngaki omo Deputy County Commissioner Juma Walela aboria abamenyi bense muywe gotinya oborendi eligokyanie bikora byome basokano anene yogosiria magima yabange. Tunajua saa hizi ni msimu wa mvua, na wakati msimu wa mvua inaongezeka tutakuwa na madhara ya mikodi kuporomoka na uwezekano ya kuweza kusika watu wetu kwa mchanga. Wakati mnafanya kazi yenu, tumeelimisha kwamba lazima tuhakikishe mambo ya safety. Na ofisa wako hapa, vile tuko hivi, mtu mmoja akikufa tuko mkodi hapa, hii mikodi yote itafungwa. Sasa ndio tunawaambia wale wanafanya kazi ya kuchimba mikodi, muhakikishe kwamba mmeweka safety measure na mikodi iko salama kwa watu kuingia, because hatutaruhusu watu kupoteza maisha kwa mikodi. Ese mona yweni gobono babuliwe gukinya ekerengo kyobo chenu. Tunawaarifu kila mtu ukiwa na site yako pa kuchimba gold uwe na choo ambacho kinatumika kwa watu wako ili muendelee kuwa na usafi katika eneo hili. Mtu akikufa, mtu wa kwanza wa serikali kutafutwa ni mimi. Kwa hivyo ninaomba mtu asikufa hapa. Chinga kibaborie serikali goeswania na kobaroselie para lyokorobya obosombi chinsemecho. We have talked about the road problem from the main road to this side of Kisero. We don't have a proper road. It should be marramed properly. Another thing, we should be given water. Ripoti ya Gatembe kurua Santa Sublocation imeye wadi ya Bogusero kitutu cha South litera na inkuru kwa Dipon Asanya. Biamano Dipon Asanya kurua Semeyo ni gotoka endase kaunti ya Nyamira awase omugabana we kaunti ya Nyamira moske momi nyaribo litkolia rero aigora nyagitari gose okoyementa abo ase abaswati rachkanyorera abana Semeyo buno mosakito Fatgad Gisimba agotomanya. Serikali ye kaunti ya Nyamira ikuragwa n'umugavana umuske Amos Nyaribo bakubwatirana ne serikali enene amo neria yense ya Finland nigo rero bakora umunyiga omonene bwuko igura inyagitari ase abangina bakogongeri. Inyagitari iyo yabage kuigurwa rero nigo igotoka ase nyagitari ye sub county ya Ekerenyo naigo nigo ibitanda nabo igo biria byonsi biganirie chingaki umusubati arange koreta omugeni bire aroro. And depending on the condition, some will leave here to the theater or some will leave here to the delivery room, but the delivery room on the other side.
aiga niguo mugavana Nyaribo ateba buna ugwikiranirwa kwa magenderero ayaiga no gwikirania chira chiaye ariete ase abananchi irio kwenekia buna kira oyomo onyorire obokoreri bobobwenia ase obwange boigo otebire uguchakirwa kwenyagitari eyaiga nigo irachikoirera omubaro bwa baria bagusiria amagimabo ekero bakogonkia urachie gokeana abasonga aba yo barwete Helsinki kanto ya Finland yari ba Oscar abantu bari bonzo barabatu twangu Nairobi yomanye project ye ne y'abantu ba Finland barwete ba ya Finland lakini bawadonate yondo kubanga chitobi kurwase ensemo y'ababwatani abo kurwase ense ya Finland nigo batebire ekaunti ya Nyamira nigati y'ekikaunti emerongo ebere ekyo kyakonyekire ase boigo ekaunti ya Nyamira ewodi area ya Busamaro enyagitari ya Igena Itambe boigo erachie kwagachwa Government of Finland and National Treasury of Kenya, and this is the first project in Kenya that's been implemented based on this facility. Women's rights and maternal health is a very important part of Finland's development policy. It's been a key of our policy documents stretching back decades, and we have a very good collaboration with Kenya also in this regard. Ensemo yayo muwaziri bwobochenu imeye kaunti ya Nyamira Dr. Donald Mogoi nigo atebire buna enyagitari yeiga ya ekerenyo nigo yabeire ya gatatu kurwase kaunti ya Nyamira gucha kwenana obokoreri bwobobari maiga yeria ya Keroka na boigo area ya Nyamira operation watikaraga ekerenyo ni ile reti ya tentangani ase sub county ito ya Nyamira North ane toja konyore ya kabere labda toja konyora Nyamusu bwanguiga na labda naingi inde majo gocha magwawa igona muro chingekera ya bere nyagitari nene chingaki echecho omugavana Nyaribo nigo abaenekeirie abanyamira buna onyorire ababwatani bande abo bagucha gokonya ekaunti ya Nyamira wikirania amagenderero ao unabonga iga anyore dono likolisi ya ya mkomondi aine anyore edona yene likolisi ya ya bagina ayane ali ya musi yodo naite facilities sikere akena sabando amejenge ikine gazina mwato ende tokora Inko reporter Gatembe kurwase kaunti ya Nyamira Jeffat Gad Isemba Chinga checho mosakecho polika pokara no arenga sensemeyo ekero mugavana we kaunti ya Nyamira moski Nyaribo amuraga ebiara omoseneta bwe kaunti yo asogotebanero guturwani kaunti ya Nyamira gukwanekere kiboigo mugavana nigagendere ko bagakumumachio museneta bwe kaunti ya Nyamira muske Eric Mung'are bwo Kongo asikidyanganero gendere ko bagagusegeta chisegi meye kaunti ya Nyamira. There is no one day anamoja Nyamira tusanswa anda watu msiasama kwa kunyora kama adama watu msi awali kwa assembly lakini tana kusasama ni tukelimo gesa achora 2017 tana kusasama ni Bono, oro muchi, owe shikanero. Gogo ya mukai chiro mukamero. Nyaribo nigamuganirie omo seneto yigonye kabwato bategwekere kyo bugavana kunyara ko bagaguchira okoboko gwa komosi na gusika abarayi bande. Kila mabara sereta madoito. Tumo wabodi no mutaito bogavana. Bogavana oko serza. Asaba wananchi. Wao chelo naso wete baka haide kama liga. Akakumia haide kemigeni. Egezo yake ngamo.
maskani asawa haibani atende kero tulachira kwa Ekireki Woigo nigo mugavana Siribu na Chisege chigendrete kwenikiwe meye kaunti ya Nyamira aburitu kuligoro nigo chiasi uletinga njiji konyara kwa bachi kubekwa kerario na Woigo gosonsorwa ime ye kaunti ya Nyamira natali kubekwa musono bwe kaunti kwa chiasi bisa kubinde Jebotambe mwadena amangana Nyamira toisasi Nyamira toyesomwe Nyamira Igorese nziate wete ile na Nyamira Omosere tonto obega komela abantu Nyamira no morere aene ero koyene chiko Oile miterie Senate yango to uso kenyingo Lowana tuanjira nite eriwa advice Tojeka Tosara other leaders Tomanye wewe Nyamira aende mbona wanene Obondi no kuna usegeta rosa Nigo Woigagendre ko bagakomusemia omu MCA be wadi ya Kerenyo uyu Woigo uligatie yo muspika saba speaker bali babere kurwa se county ya Nyamira kunyara ko bagagocha na goitobote unenchire yamo yo kulendekera go kya kyo bu MCA Aiginko ripoti rigataseni kia uwanchete kia gatembe kurugiga sinseme chiga chia Kerenyo imeye bunga ya North Mogrange County ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp Kara Mwaro chevra yamete Jebotambe mwadena amangana Nyamira toisasi Nyamira toyesomwe Nyamira Igorese nziate wete ile na Nyamira Ekiara na mananka kali ayesere Nairobi Omosene tonto obega komena abantu Nyamira no morere aene ero koigene chiko Oile miterie Senate yango to uso kenyingiwa Yowana tuanjira nite eriwa advice Tojeka Tosara other leaders Tomanye wewe Nyamira aende mbona wanene Obondi no kuna usegeta rosa Ikiara tuwate county assembly in operation Ekero togosoa bado ase siasa nigo ekiama gia ODM gose Orange Democratic Movement itkoria lero rigendere gotingia obo kongubwaye ase orogongoro gusi obo asiritkoria lero giakora obo chori ase chinsemo ao nakorwa ase nsemo ya Kitutu Cheche South nigo omosekito Dipon asanya aika sensemeyo nagotwariganira roboti orega ODM bunenchira ya moyo gotinya ebyama byage siasa no kwelikia na bego gutwara babwatani abange chingaki ekyama kya ODM bono kegenderete gukora obochori mashinani uja asaba bwatani bali bagenderete gusira gose barache ko baba gwakirishi bikyamike kurwa sechi ward ao Omurobelio oikiranwa na mokonyi w'umugavana w'e county ya Kisii Mheshimiwa Elijah Obebo ime ya Kitutu Central Sub County. Ariko tebanga muyamono ikegara abantu ba Kitutu borokirie maskani ya manene. Mwana itana ndi center chonsi ci sub county chonsi jina etiri na role ya maskani ni gasi ndiye gokoreka. Na ro mogambo monene ukoigwa no konene no bochori ubuya. Twabokere tebo machoge tuwaita roro tuacha ubasi nyamaji tuacha masimba nyaribari masaba tuacha sako nyaribari chache kimungu bono gatwarure marani bono notolega ga Kitutu Cheche South asitoko kamosocho igasi yakore kliningi ya obochole kuitubwa ODM
ngobo no molembe asense mu yagusi omoramo monene bantu bamto twarolire buya ike muri wana ODM na ndipo bato ko kanyukuya ase chama ito ya ODM Chiga kibono gati ya barai abube bwaterania sobo chorio bwe bagokera egetambo kerekeiga kerenga biamono asenge nchabo chakuto atwarobuya botabwa tiriogi botabwa timangana na inde muna tueka go goroso go choriboria tuachora na biasa na baritani ngofu sambare ngegaiga okoro kwa kamanda ko mwakeranga biamono asenge nchokore ga sing yasa watu wabwate gasiare nge kwasogo chorona nakina kira nembia mona asengenche bana injira botoje toigwana birituan ngo ndo bojoro twakoraki twakora so egendora nko basaba barai bari bonse bacho kumoranje mochamo naboigo gosegeta babwatani bagendere kwerikia na gosoa ase kiama kia ODM naboigo bali bagenderete gutenana kiama ekyo wakirwanga mbuya mono abantu bo ODM mbuya so gosiri kiama na hindi mbuya so gotosira munabyo aba barai bahino otoko baene keringa nto barentero molembe nto barentero gororo erinde tonyora magendero mune korteki mune magenderete etana uti chango kimono na mbuya jire Jones generally lakini chango kimono ne yabo basinya mache keumbu nyali bali chache na kitutu chache South gase to omwe kondu ya abantu bajira so bunge naenda batoereru nande bayibwana ODM kuripoteria egetaseni kiao kiagetembe bwanchete kurega asichabisi cha Kitutu Central Sub County chikutoka imeye wadi ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii eleterana inkoro kwa Dipon Asanya Ekaratu akorekorwa ase a constituency ya Kitutu Chache South nigatokanda sensema ya Nyaribari Chache abwase boigobo choli wiga bwakorekana Samari tanguru ku Mheshimiwa Fanis Maneno Nyambane denominated in party ODM katisi no mugavano ito Paul Simbarati oyole deputy party leader yo ODM igakero tole igaiga toko korobo cheli obocholi to bwate blessings cho deputy party leader ya ito ngose bono awaigo eto bwate blessings chiaye no etabet present no nyetabet present the deputy governor naba present appreciating among all the counties sub counties ya Tarire Nyaribari was the most organized igabantu baitu Nyaribari the flow of information from the chair, our APO chair, it will be coming down to grassroots. That's why to our elections from grassroots back to a branch bonega. Igamanto baito na the Orange Democratic Party to abaki irembi for such organization so that the party is structured. Igamanto baito, I wish you all the best candidates bali mwachoru dia dokolega asi asabomo. Thank you. Nche Nkoroku Fred Onundu akuru Kisii Central Ward Nyanchwa Sub-Location Rosongo Location Kiogoro Division Nyaribari Chache koirari bageri kobatebi onsimbi yamono asoko tuara imani na inche na kabero munyakero goino nande mwatwara imani mwangakira mwenspi nande mwangari bageri mbasabu ne chairman yenu inchebune chairman eno mama eteni nganje transparent ande kitingo tiga na ande na kero monto no monto mana ase party bakatwa chora bya sana kire ward kire division kire nyomba yakora kiyanyora ige togo tebya abanyari bari ba mintumbi yamono asoko twara imani ase party ito ya ODM ntwarenge no deputy governor ito nero choru ne member togo tebambi yamono asoko jo atutarira ntwe toranda e governor Kuruku Paul Simbarati Marieta Samuel Soros buena limbe ase chame ya ODM e chame ntanga na re consider mangana abantu ba disability ngo sababo ya sato igureti njera aje mo saberani ikera bare mafu toraba torenjera kite chame era na otosi era ni rumu skesi Simbarati mbuyamono oso na baba oso goto anda abantu barimo basobanca na shukuru barikiwe sana asante
Kurukare Norori na nche gonde committee member ya ODM kuruga Nyaribari chache na ende ayaito tukuwa na goetera somo shimi warati na linga kero muntu muna kurwa olio choro omekishwe na kwa recruit abantu go ODM party egere baba bange na ende tukuchwika somo choriboria onyorenga gutole the largest party tuwakira His Excellency the Governor Simbarati chikura landslide igomno toko bahetagati itono ko recruit abande gochi ODM biamono obochori bwaba obwarenge obochori bwa marembe nande nyasaye tigaba seseni abantu baito Banyaribari chache biamono disability. Ekero obochori obu bwakorekana ase chinsemo ao ibona bo bachorwa koba abanyakerogo ase chi constituency ao bobasi igarukwa otucho obure nabo igo machoge chache orukwa Paul Momanyi aka gosomanyikanta buna Kabos machoge borabu Ondara Ontegi South Mugirango Dennis Makori omanyikanta buna Sonko Kitutu chache South Ronald Angoi Nyaribari chache Fred Onundu Nyaribari Masaba Wesley Nyamache Bonchari Fidelis Atika na Kitutu chache North Mengo Ochwange nabo nagigotera gotebinga ase libolio lelitko libolio lelitko etokoboli galitko liarera ine obochori obobo chabwa korekana bo mashinani bwebiam obochori obokorekana bwebiam mashinani ose grassroots kokorekana bole asinchera yobwene no bwasioko ochori oboiga bokorekana ase ebiam ao tergata gosebna bono ODM UPA UDA Beyond Pibna mote kokorekana bole ase inchira yobwene no bwasioko torikere ebirengere biao ase 0726447367 enoti isano na ibere inye ibere sabiro kwabira enoti isano na ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere nabo boturike wetera ase Facebook yaito Gatemba TV nabo boturike wetera ase YouTube yaito Gatemba TV na FM karwa turikere gabu nabo tokunyako ligereria buna kwa kwande ase chinsemo icho wuchakanire taliao asole kwa makobeka a comment yao nagabu karto ikire gabu na tuakodre no ngotimokerake egerenda kwa obosemia inkoirana kukwantore Baraka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Ne mwaka ulio rali no mugino na bana balia na ale komenya miaka mingi ntana nchirora mwenu ulio tali musunte na ale komenya miaka mingi ndole ebigoli ntana nchibora mwenu ulio tali musunte ekene nkwana ekworo kali go muntu gukwara kolire bintu getebingo kwakolire kwarorire ayibono nuri nanga nuratebi abantu kwarorire kagoli eke na ale komenya miaka mingi ndole bigoli akagoli eke giacha no ore kende giacha bona na gotebia abantu ngana na ale komenya miaka mingi ndole bigoli ntana nchi boru mweno lio tali musunde omweno lino murai ene nkwana monere ngeta barai barusho musunde sabantu na ale komenya miaka mingi ndole bigoli ntana nchi buri mweno lio tali musunde na umuzi atebete Baraka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Konyoro bosemi ubu nigo tokenda ase siasa bunenda takubwata ase chinsemo akorenda tarachi kukwana ikotwabolia asiri bolia itkolia ronga bochori obwibia maboko rekana sibia ma gokorekana bore asinchara yobo ene no bwasioko
kondikira gwetera asti namba ya SMS 0726 447367 nere namba ito gosoterika gwetera Facebook ito Getamba TV abago YouTube Getamba TV karatoka enda bono iga nigo aba bwatani be kiama kia UPA bagendera gusingerera buna omorai be kiama kia UPA Dr. Fred Okengo Matiang'i bakora no mugabana we county Nyamira omoske emoski muminyeribo Daniel Wantiri nigatwari ne robot yoreka tuacho mukutano o National Governing Council o inara angeria ikiari chiko na uringera zinguru echo togamba mangane party ya UPA ne party ya Matiang'i na ndo ndeta confuse atebe mpati enda ujotenenera UPA ujotenenera na endo mo presidential candidate bwato ya makorusi Fred Okengo Matiang'i onde bwezi ogotenena ine jinsa sareti na bakenya moroji na na baushibaros igoto ende mutwe pamoja tuagachane to change Kenya yetu. We change the logo in the end na kisasa. Najua tulikuwa tumetumia pikipiki ruta idanganya watu ati yeye ni mtu wa Asora ponda boda. Sasa ukienda kwa hao wapigipigi watakasirika because watafikiri na wadanganya, na hiyo logo tumeweka ni ya watu yote, tutaunganisha kila mtu ndani. So we have come here today, number one, to review the constitution to be able to accommodate the entire nation. Number two, we have the feelings of the Gen Zs, we have the feelings of women and all the participants in the political or democratic space. And what we have done today is to align ourselves to the needs of Kenyans. And number one, we have changed our constitution vipengele fulani ambavyo tunafikiri vinafaa kuongeza the youth into the system, ongeza wa mama na wale ambao wanaishi na ulemavu. Na sasa constitution yetu inaangalia mambo yote. Number two, tumeangalia pia mambo ambayo yanalenga wale ambao wanafanya kazi, mambo ya payslip, watu ambao wamekatwa taxes na wanalia kwa sasa. All those things have been included in our constitution to ensure that we are able to respond to the needs of Kenyans. I just want to give you an assurance that this is the party to watch come 2027 and that we have resolved that this party is going to clean up the mess that has been caused by the current government and the current president. You know all his name. Yamano tiaturigere linkego Josephat Nchaga agoteba bolimo no bobe bochori mboyo bogo korwa Josephat mukwa korwa bo machoge chache and then oyo ndagoteba obochori obuyaya Dominic Onsare korwa keumburi taro and then oyo nde akorokwa nerengu agotenga Boniface Oyagi from Igarero Singa Bobas constituency grassroots party elections are not done transparently. Because when they are conducted, most of the electorates do not know the dates, but they are here from the media houses. It was done. Kuna hii ya ODM, wenye wameenda kufanya uchaguzi ni wale ambao wamealikwa peke yao na wakubwa wao. Okay? Ikoretera so mtandao o WhatsApp, na obuna banda takochirika igo taratibu, na nabo gochikwegunga naki, ando chichi bantu banda takolika chi SMS chino, chenda takocha sobonge, na ana chenda takocha sobonge, inche na bongo tema koligereria, lakini nara sampoinke, egere ndatenke, tinkoleta chionsi, na ndimla chirechi nyinge, na ndio naangalia ni gani, na stahili kuleta, and then tuone vile. Rasta, awante no elections, mangana yumkata chana nayo, hizo vitu haziko, hawa watu wanafanya vitu zao, na wao ndio wanajua when they were doing it. For us, we do not have that. Oyakoro kwanga nere, ndara somagaiga, ni nango somagaiga. And then Commissioner Lucy, awante mkate. Obo chori no buabake. Chikure chiga ni chiabake, igo, tiga inumuko ole moto tangasire. Okay? Thank you, Commissioner Lucy, because of that. Awatabanga, chikura abantu bakomanya, mbaliboka, bariganirie, egera bachi bakore chikure chiga. Nabona ngotaka kogendera, lakini nende ebiro mbiri kunganchira, abasaki baito, Polycarp Okara,
oyo kurukwa nga Nera Fatgad na boigo Daniel Ontirine Polycarp Ukara boigo ntubwate abande boigo na babwaterana amona intwe kera togote baritkolia rero Ruth Amorara nero rengase chinsa machirikuru mugaso na boigo Harun Ototo Same manyererio akorokwa Nere Wilson Makori nchebune naro korokwa mkate Enoch Vodkovia tomera chinsa inyi Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko